Sometimes I feel like giving up. Já, ég kannast við það maður. Já, minn líf er bara ekki alveg nú vel. Ég ætla aldrei að sofna í nótt áttur og ég bara sofið einhverja fjóra tími í gær eða eitthvað. Ég horfði á Anger Management og hérna Grown-ups. Já, ég mynd, tengdi svolítið við Anger Management, svona endalaust mótlæti bara til að fá hann til að hérna sína sitt rétt andlit eða þú veist, já, hætti að láta vaða yfir sig og hætti að hérna já, ég tengd alveg það, þú veist, hvort að ég sé ekki að já, vera alveg best ágáðan sjálfur mér. Já, þú veist, ekki gefa eins mikið og ég geti eða ekki eins og en ég veit ekki, já, eins og í þessu þá var bara hann að missa kæristuna og já. Já, bara því líkt. Já, það var bara já, lenti því líku mótlæti. Og hérna, já, ég tengi við það líka. Fórum morgun með Kísu til að láta kíkja löppin á henni. Þá kom bara ljós að hún var með nýrnaveiki og já, leit bara rosa illa út, sko. Já, hún bara meldi með að við myndum svæfa hana. Og ég veit að hringi mömmu og tala um það við hana og mamma brotnaði alveg niður að hún vildi láta svæfa hana, sko. Ég vildi ekki að hún væri kvalinn lengur. Þannig að hún kýsa dáinn og alltaf er þetta nýju og að koma upp eitthvað, sko. Það er bara eins og að hafi. Svo ég sá þetta daginn að hafi bara verið nýju manns hana. Í einhver kynsalli saman og þeir eru verið með því og hérna, já, komið svo að einu málum mánuðin setna og var rólegt og það er eins og ég sá þetta verið með að hún og Rebekka bara, hvað það ekki gera, þú veist. Að því að Rebekka vissi þetta undan mér og hérna það gæti alveg að gerst ef fólk eru að fá sér kúlur og allir byrja, þú veist, eitthvað byrja bara þá, þannig að það er alveg að ringja. Ég veit ekki hvað það sé ykkur skilabóðin að eitthvað hafa gerst, en skil ekkert í þessum skilabóðin, mér finnst þau verið að gera mig alveg geðugan. Ég ætla að fá mér eitthvað að borða hérna og langar samt ekki í neitt að borða það, sko. Alveg bara já, ég og langar að senda sig mail eða skilabóð, en ég ég fer alltaf á þann reyti að ég er algjört fórnarlamb og hún sé búin að vera rosalega vond við mig og hérna, já, hann er alveg einhver eitthvað að baka við það líka, sko. Það hefur stundum fundið sá hún að þurfti að vera svona til þess að ég myndi gera þetta sem ég hef gert og en hérna að ég veit ekki alveg hvað þetta nýju er alltaf að koma upp allstaðar. Það er nýju ringir þarna, ég tók úr bóksuna og voru nýju ringir þar. Mér er bara að hóða eitthvað.
okkur svo að fá okkur botn í þetta og klára þetta málinn. Svo er ég bara aðra stundur og bara gerist ekki neitt og þetta er bara að vera að gera til að gera það hrættan og já. Æ, ég veit ekki hvað ég á að muna að borða með eiginlega. Langar ekki í neitt. Já, svo var eitthvað að spáði þessu fantasy með að gera eitthvað fantasy hana, frábæri fávitar eða eitthvað, en ég er bara einhvern kraft til að bjóða fólki, þú veist. Mér er bara eins og allir viti þetta nema ég, og mér langar ekki að tala á neitt, sko. Mér langar bara að tala á því sigrið um þetta, sko. Svo ef ekkert hefur gerst þá vitað það allir líka. Takk fyrir mig.